Setar a wòrdu aserká pa Ministerio di Hustisia pa nos hunto wak si nos por yega na un solushon pa un problema ku nos tin pa e parti importante di e isla. Den e kaso akinan ta e seguridat di nos bishitantenan i e lokalnan, pero e ta swapiando akinan di e area di hotelnan high rise bai Eagle Beach tambe i bai mas pa nort tambe di Hotel Ritz Carlton. Esaki ta pone un sistema di camera avansa na unda cu nos por haci diferente analisis tambe kico ta pasando daar riba e strand. Setar como compania cu tin hopi ervaring den esaki caba nos por bisa nos tin lugarnan critico na Aruba, mi por menciona por ehempel aeropuerto, nos tin na Setar mes pero nos tin na hospital tambe segun mi nos tin tambe. Nos ekipo di camera ke men nos a tuma mira esaki como un challenge cu e compania nos ta sinti cu nos compania por ta un partner den e caso akinan cu Ministerio di Husticia pa nos pone un sistema traha na e nivel cu Aruba mirando con e desaroyo ta bayendo con nos ke yega. Mi ta papia akinan un sistema di 36 camera cu tin e posibilidad tambe ban pone asina ke tin artificial intelligence e por haci video analytics. E ta mustra hopi lógiko ku lo ta kuerpo polisial. Mi ta kere na promé instansia esei lo ta e organisashon indiká tambe, pero si nos wak den eksterior, nos wak na Europa, nos wak na Merka, no ta e organisashonnan polisial mas ta enkargá ku esaki, sino otro organisashonnan, fundashonnan ku tin e outoridat, obiamente tambe ku tin ku nan ta mará na diferente regla, ta esnan ku ta bai ta enkargá ku esaki. I di e forma ei tambe bo ta perkurá ku nos agentenan polisial por ke por keda ehekutá nan core business. Dus di nos banda un bes mas danki na Setar pa e proyekto aki i esaki ta e promé di muchu mas ku lo sigui.